Grupa Piołun przedstawia Sny Szekspiry na podstawie fragmentów komedii Williama Szekspira Sen nocletni z 1596 roku. Czyta Aleksandra Machingiewicz. Rok 2020. Akt pierwszy. Scena pierwsza. Ateny. Sala w pałacu Tezeusza. Z żalem przychodzę, aby skargę zanieść przeciw mojemu dziecku, mojej Hermii. Dostojny panie, oto jest Demetriusz, któremu rękę córki mej przyrzekłem. Oto Lizander, człowiek, co czarami potrafił córki mej uwikłać serce. Więc, dostojny książę, jeśli nie zechce w twojej obecności za swego męża przyjąć Demetriusza, to ja, powagą starych praw ateńskich, córką mą, jak mą własnością rozrządzę. Lub żoną jego będzie, albo umrze, jak to wyraźnie zastrzega ustawa. Co odpowiadasz na to, piękna Hermio? Rozważ. Twój ojciec Bogiem ci być winien. On ukształtował piękność twą dla niego. Jesteś figurą z wosku ulepioną, którą ma prawo zachować lub zniszczyć. Przebacz mi, książę. Nie wiem, jaka siła daje mi śmiałość. Nie wiem, sama skromność może ucierpieć, jeśli w takim kole waży się sama myśli moich bronić. Lecz niech mi wolno będzie się zapytać, jaka mi kara zagraża najcięższa, jeśli odepchnę rękę Demetriusza? Śmierć cię czeka. Lub musisz na zawsze zrzec się słodkiego ludzi towarzystwa. Więc, piękna Hermio, zajrzyj w głąb twej duszy. Poradź się twojej młodości, krwi twojej. Czy zdołasz, ojca odrzucając wybór dni resztę nosić osłony zakonnic? W cieniach klasztoru na zawsze się zamknąć, żyć całe życie jak niepłodna siostra. Umrzeć bądź przygotowaną za krnąbrny opór ojca twego woli lub Demetriusza pojąć w posłuszeństwie lub na Diany poprzysiąc ołtarzu życie surowe na zawsze samotne. I ja tak, książę, wolę żyć, umierać, niż praw mojego odstąpić dziewictwa panu, którego obrzydłe mi jarzmo, którego rządów dusza nie chce przyjąć. Moją jest córka, moje do niej prawa. Na Demetriusza w całości przenoszę. Ty, piękna Hermio, uzbrój się w cierpliwość. Przed wolą ojca ugnij twe kaprysy, albo cię czeka wedle praw ateńskich, które złagodzić nie w mojej jest mocy, śmierć albo życie samotne w klasztorze. Moją jest córka, moje do niej prawa. Na Demetriusza w całości przenoszę. Moja jest córka, moje do niej prawa. Na Demetriusza w całości przenoszę. Moja jest córka, moje do niej prawa. Na Demetriusza w całości przenoszę.
Wychodzą. Wchodzi Helena. Piękna Heleno, gdzie śpieszysz, szczęść Boże? Piękną mnie zowiesz? Odwołaj nazwanie. Ty jesteś piękną gwiazdą biegunową. Ach, gdyby piękność jak choroba była, jakbym się chętnie twoją zaraziła. Gdyby twój me usta, wzrok skradłyby oczy, język języka twego wdzięk uroczy. Gdybym świat miała, byle jego zostać, świat chętnie oddam, by mieć twoją postać. Ja się nań marszczę. On kocha bez miary. Ach, gdyby mój uśmiech marszczeń twych miał czary. Ja mu złorzeczę. On mi błogosławi. Niech cud podobny miłość moja sprawi. Im silniej gardzę, tym kocha mnie więcej. Silniej mną gardzi, im kocham goręcej. Szaleństwa jego nie we mnie przyczyna. Ha, w twych wdziękach. Czemuż nie moja to wina? Jak dziwna ludzkich przeznaczeń różnica. Mówią, że moje jak jej piękne lica. Lecz cóż mi z tego, gdy on skamieniały nie widzi tego, co świat widzi cały. On błądzi, Hermi ubóstwiając oko. Ja cnoty jego ceniąc zbyt wysoko. Ach, jakże często najlichszemu ciału miłość pożycza blasków ideału, bo miłość widzi duszą, nie oczyma. Nim oczu Hermi zaraził się jadem, Demetriusz przysiąg sypał na mnie gradem, lecz w ogniu Hermi jednego spojrzenia wszystek grad przysiąg na deszcz się przemienia. Teraz mu Hermi zamiary odsłonie, do gaju za nią puści się w pogonie. Jeśli łaskawie spojrzy na mnie za to, bogatą dla mnie będzie to zapłatą. I choć tym moje boleści osłodzę, że towarzyszką będę mu w tej drodze. Wychodzi. Akt drugi. Scena druga. Las w bliskości Aten. Wchodzi Demetriusz, a za nim Helena. Ja cię nie kocham, przestań więc mnie ścigać. Gdzie jest Lizander? Gdzie piękna jest Hermia? Ja chcę go zabić. Ona mnie zabija. Czy ci otwarcie, czy jasno nie mówię, że cię nie kocham i kochać nie mogę? Dlatego właśnie kocham cię gwałtowniej. Jestem twym wyżłem i gdy bić mnie będziesz, ja tym pokorniej łasić ci się będę. Jak twoim wyżłem, garć mną, bij mnie, zgub mnie. Pozwól mi tylko jakkolwiek niegodnej, gdzie się obrócisz, iść za twoim tropem. Powiedz, o gorsze w twej miłości miejsce mogęż cię błagać, jak psem twoim zostać? A i to miejsce drogie jest w mych oczach. Nie kłuj zbyt duszy mojej nienawiści. Patrząc na ciebie słabo mi się robi. A mnie jest słabo, gdy ciebie nie widzę. Wielką skromności twojej wyrządzasz krzywdę. Gdy miasto rzucasz, sama się oddajesz w ręce człowieka, który cię nie kocha. Na wszystkie nocy wystawiasz pokusy. Na złe podrzepty samotnej ustroni bogate skarby twojego dziewictwa.
nie ma w tym, Boże, dla mnie samotności. Ty bowiem dla mnie światem jesteś całym. Jakże powiedzieć, że jestem tu sama, kiedy tu na mnie świat mój patrzy cały? Umknę przed Tobą. Skryję się w paprociach. Na pastwę dzikich zostawię Cię zwierząt. Opuść mnie. Jeśli gwałtem chcesz iść za mną, pośród gęstwiny krzywdę ci wyrządzę. Ty mnie w świątyni, w mieście i na polu wszędzie mnie krzywdzisz. Twoje okrucieństwa na płeć mą całą zniewagę rzucają. Jak wam, o miłość bić nam się nie wolno. Kobieta tylko słuchać zalot zdolną. Pójdę za tobą. Gorzkie piekła męki na niebo zmienię, ginąc z drogiej ręki. Wychodzą Demetriusz i Helena. Inna część lasu. Wchodzą Lizander i Hermia. Dobry Lizandrze, idź spocząć na stronie. Ja na tych kwiatkach złożę moje skronie. Niech darń ta jednym będzie dla nas łożem. Jak jedną duszę we dwóch ciałach tworzę. Lizandrze, jeśli kochasz Hermionę, z dala ode mnie idź spocząć na stronę. Niewinnej myśli nie tłumacz surowo. Niech miłość pojmie miłości mej słowo. Chciałem powiedzieć, że miłości siła dwa przódy serca na jedno stopiła, że jednych przysiąg związane łańcuchem dwa przódy ciała jednym żyją duchem. Gdy więc przy tobie moją złożę głowę, to tylko drugą złożę twą połowę. Mojego honoru byłoby skrzywdzeniem wierność kochanka krzywdzić podejrzeniem, lecz przyjacielu, kochanka cię błaga. Oddal się tyle, co skromność wymaga od cnotliwego męża i dziewczyny. Tak dobrze. Teraz dobranoc, jedyny, a w sercu twoim chowaj miłość stałą, póki się z duszą nie rozdzieli ciało. Scena trzecia, ciąg dalszy, inna część lasu. Lizandrze, ratuj! Oderwij te żmije od mego serca, która krew mą pije. Co za sen straszny! Patrz, Lizandrze drogi, czy widzisz? Cała drże jeszcze od trwogi. Lizandrze, przebóg zniknął wszędzie głucho, albo samotność i strach mnie zabije. Zniknął, niestety, ale opuszczona, w śmierci lub w twoje rzucę się ramiona, wychodzi. A ja już straciłam siłę wśród marnej gonitwy.
tym mniejsza łaska im dłuższe modlitwy, gdzie bądź jest teraz, jak Hermia szczęśliwa, niebieski urok w oczach jej spoczywa. Skąd blask jej źrenic? Nie łzy jej go dały, bo moje stokroć więcej ich wylały. Nie, nie, niedźwiedzic. Szpetność mnie obleka, bo na mój widok zwierz dziki ucieka. I on też, moim strwożony widokiem, w gęstwiny boru szybkim leci krokiem. A ja zwierciadła kłamstwu śmiałam wierzyć. Z Hermii urodą piękność moją mierzyć. Miała żeś serce sprzysięgać się z nimi i pośmiewiska robić mnie ofiarą? Toż nasze długie, samotne rozmowy, godziny w słodkich spędzone marzeniach, smutek, gdy czas nas rozdzielił na chwilę, wszystko to z twojej wybiegło pamięci. Dni szkolnych przyjaźń, dziecinna niewinność. Jak często, Hermio, niby dwie boginie, igłą, kwiat jeden stwarzałyśmy razem. Z jednego wzorka na jednym stołeczku tę samą piosnkę, jednym nucąc tonem. Jak gdyby ręce, głosy, myśli nasze jednego tylko ciała były częścią. Rosłyśmy razem jak podwójna wiśnia, pozornie tylko na dwie rozdzielona. Lecz jedna zawsze pomimo rozdziału, na jednym szczepie, dwie piękne jagody, dwa ciała, ale jedno tylko serce, podobne sobie jak herbowe tarcze jednej rodziny, jednym strojne hełmem. Chciałażbyś zerwać starą miłość naszą i w zgodzie z nimi z przyjaciółki szydzić? To nie dziewicy, nie czyn przyjaciółki. Ja ci z płcią naszą mogę to wyrzucać. Chociaż ja tylko krzywdę całą czuję. O, czy cóż to za nimfy? To moja córka uśpiona, mój królu. To jest Lysander. A przy nim Demetriusz. A to Medara, córka jest Helena. Dziwię się, co ich zebrało tu razem. Pewnie o świcie wyszli, by obchodzić majowe święto. I tu pospieszyli blasku naszemu przydać orszakowi. Lecz, Ageuszu, czy nie dziś Helena ma nam swój wybór stanowczo objawić? Nie.